Pogrzeb Jerzego Sztura. Wstęga z napisem mówi wszystko. Jerzy Sztur spoczął w grobie na krakowskim cmentarzu. Z tym miastem był związany przez całe życie. Pogrzeb aktora był wzruszający, przybyły na niego tłumy. Nie zabrakło znanych twarzy i przemówień. A jak pożegnała go najbliższa rodzina? Wystarczył napis. Jerzy Sztur odszedł w wieku 77 lat. Był szanowanym aktorem, uwielbianą gwiazdą kina, autorytetem, świetnym nauczycielem, co podkreślała Dorota Segda, mistrzem, jak mówiła o nim Katarzyna Figura. Dzięki temu, że grał różnorakie role, jego głos znali nawet najmłodsi widzowie. Gwiazdor wiódł ciekawe życie zawodowe, a prywatnie ponad 50 lat spędził u boku jednej kobiety. Małżonkowie doczekali się dwójki dzieci. Stworzyli niedużą, ale pełną miłości rodzinę. Bliscy Sztura oczywiście obecni byli na pogrzebie. Pozostali żałobnicy uhonorowali artystę swoim przybyciem, ale również wspierali jego żonę Barbarę i dzieci, Macieja Sztura oraz Mariannę Sztur. Pogrzeb Sztura przyciągnął tłumy i wiele znanych osób. Uroczystości odbyły się 17 lipca i trwały kilka godzin. Zadbano o wspaniałą oprawę w kościele pod wezwaniem Święty Piotra i Pawła w Krakowie. Msze odprawiało aż 6 duchownych. Były przemówienia, wspominki, a na koniec nawet brawa. W ten sposób tłum, w tym takie nazwiska jak Katarzyna Figura, Monika Olejnik, Zbigniew Zamachowski, Małgorzata Kidawa-Błońska, Dorota Segda, Agnieszka Holland, pożegnał wspaniałego aktora. A jak zrobili to jego najbliżsi? Po cichu. Wystarczył wieniec kwiatów i napis, prosty, lecz wzruszający, wspaniale dokumentujący bliskie więzi rodzinne między Szturami. Rodzina upamiętniła Sztura wieńcem. Co napisano na wstędze? Wieniec od najbliższych Sztura składał się z białych i fioletowych kwiatów. Był naturalny i piękny. Zdobiła go biała wstęga. Na niej znajdowały się słowa, najukochańszemu mężowi, tacie i dziadkowi. Rodzina. W ten sposób kochanego męża pożegnała żona Barbara, która w swojej książce nie omieszkała przedstawić Jerzego w pełnej krasie, z jego zaletami, ale i wadami, a także syn Maciej, córka Marianna oraz wnuczęta aktora.